Esta carretera de balcón en Francia es perfecta para los conductores que han vencido su miedo a las alturas. Consiste en estrechos puertos de montaña, excavados en las cordilleras y Qué perro tarado. no es encontrarte a alguien en tu camino, porque no hay espacio suficiente para dos coches y alguien tendrá que dar marcha atrás. Me ataque. Perro estúpido. Ay, Dios. Pero... Si piensas que antes que es un vida excepcionalmente soleada, aquí tienes un video que te demostrará lo contrario. Esta niebla que tú no consiste en qué. Tuvieron mucho trabajo ese día. El cruce de Shibuya en Tokio es el paso de peatones más transitado del mundo, con hasta 300 personas cruzando a la vez. Cuidado. Basta. Ven. También es donde se encuentra la estatua de Hashiko. Así que es poco probable que Ya te encuentre voy a aquí a bañar, su roja. Sí, vamos a bañar. Allí, no me chupes. Hoy te estaba comiendo mierda. Así que trata que no te chupes. Traca.